Niin. Ja nyt oppimme lähet fileerima. Otat noa. Lõikad siit sisse niimoodi. Siia pea taha. Kui tunned, kus on selgroog, keerad noa teraga kala saba suunas. Ja libistad nuga mööda selgroogu. Et mitte liiga suure nurga all. Et siukene paras nurk, et nuga libiseks mööda selgroogu. Üks pool. Ilus oranss liha. Jõhkralt oranss. Nii. Siis keerad teise poole. Ja sama liigutus. Lõikad siit siia. Pea taha selgroo juurde vastu. Keerad noa. Ja siin ongi ma ei kuidagi lõhe rootsud, et siis suppi jaoks või midagi, et buljongi keeta või midagi, et ärge neid asju ära visake, mida kodus teete. Selle pea rood kõik asjad, keedate buljongi valmis ja panate punas kalaliha sekka. Väga maitsev jääb. Nii. Nüüd võtame ribid ära. Seda ma ei taha. Siit võtame võimed ära. Seda ka ei taha. Ja ongi puhas filee. Kellel on kodus pintsente või asju, siin jooksevad. Kuskil selle pea juurest hakkavad. Kuni kuskil siia maani. Enne viimast saba võime. On lõhel pindluud või kuidagi, ma ei tea, kuidas neid täpselt nimetati, oli pindluud või midagi. 28 tükki vist oli neid. Need välja nokkida pintsentidega. Siis jääb täiesti puhas filee.